Fonksioner, wi. Inspeksion. Inspeksion. Inspeksion? Ki inspeksion? Ki inspeksion, silvouple? Inspeksion sirpriz. Inspeksion sirpriz! Kwa? Me pa mo laniverser zordi, Facebook ti pou dir mwa. Me so, inspeksion la kan sa, zordi? Silvouple, inspeksion la kan sa, zordi? Dan 30 minit. Dan 30 minit! Ala, ki nou pou fer? Ki nou pou fer? Ok, lekip. Pa gagn traka. La, dan 30 minit, mo zong inn sek. Savedir mo kapav fer mo teknik infayib. Sa apel sa tektonik, sa. Se mo teknik infayib. Bann zenes pa pou konn sa, me bann vie pou kone. Ale, seye bann zot la, seye, seye. Mo pa kapav, mo pa'nn amenn tintir. Li pa kapav, li pa'nn amenn tintir. Zot, kalme, kalme, kalme. Zot, zot pe panike pou nanye la. Pa bliye kisannla nou ete, nou bann fonksioner, nou mem lelit. Wi, me nou bizin plan. Dir mwa wi. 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 Wi, se souvan lasolision, anfet. Mo rapel kan mo ti zanfan, mo lespri volaz. Me sirtou, mo mama ti pe toultan dir, "E, to pe rant lakaz la, twa ki'nn netwaye sa, to mama ki'nn netwaye?" Larepons sete wi, sete mo mama mem ki ti netwaye. Ah, interesan, hein, koumkwa nou pa panse. Ah, savedir ki ou mama dans tektonik, li osi? Non, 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 pli mintnan, non. Ah, parski li gagn douler vieyes sa. Non, se difisil danse kan ou'nn mor depi 20 an. Sorry for your loss, Mister 2B. Eh, ferm labous kan to tann koze gramatin, midi, tanto. Zot, inspekter minister pe vini, nou bizin paret inpe bizi la. Twa, tap lor to klavie, fer koumadir to pe fer enn dokiman lor Word. Ok? Twa, get kalandriye, fer enn zafer prodiktif, fer koumadir to pe konsantre. Twa, touy moustik. Non, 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 dan enn fason profesionel. Vwala. Tre bien. Sir, ordinater tegn. Eh be, alim li. Pena kouran, sir, no, sir. Ah, nou pa ti kalkil sa, nou pa ti pey. Mo panse li zis pe charge ordinater la. Ah, ok. Non, non, me ofet, nou pena monitor, nou pena lekran akoz sa, nou pe pa tro, non. Touzour ena enn dimoun ki bizin kas nisa dan sa lekip la. Ah! Linn arive. Zot, konsantre. Sakenn fer enn sourir natirel. Ok, natirel. Ale, ale. Bonzour. Bonzour, misie inspekter. Ena kiksoz ki mars pa bien isi? Non, tout se mars tre bien, tout se mars tre, tre bien isi dan set biro. Ah, apar Rita, travayer HR, li pe bwat-bwate an se moman. Li akoz so bann varis, gete li laba. Li mars pa tre bien sa. Non, me mo pe koze day to day running sa biro la. Eh, day to day running sa. Nou fer enn survey, koumadir, ant noumem, intern, koumsa, e nou gagn 100 % satisfaksion. Eh. 100 % satisfaksion, sa? Wi, nou krwar dan pozitivite. Kisannla zot ete? Mo ete? Ah, les mo prezant li. Alor, sa se Soule e sa se Kokotie. Ansam, li fer Soule Kokotie, Soule Kokotie, Soule Kokotie, Soule Kokotie, hey, Soule Kokotie, Kokotie, Soule Kokotie. Enchanté. Qu'est-ce que ce jouet pour adultes fait là? Isi, misie inspekter, nou travay an profonder. Misie inspekter, mo ti pe demann ou enn zafer. Pa traka tou dimoun, sa ti zis enn similasion. Enn similasion? Wi. Zot tou pou kone biento. Ki bizin dir, inspekter, ha? Ki ou koze, ki, oh, non, mo osi, mo ti pe poz mwa lakestion, mo panse enn cleaner parski li santi inpe zavel, non? Hein? Wi, kisannla sa? Bonzour, inspekter. Eh, matlo, gramatin tanto inspekter. Mo fatige gagn inspekter, li ezite la, ki inspekter? Li ezite la, inspekter. Ale, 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 ale.